Impact TV Kuki edition agenda Manipur Vejosi Nabon ke Lalginthang Zibai Boli nahi. Election Commission of India to Pundungzuin Somlasagi to the Lok Sabha election he April date 11 akona ki panding to tingle May date 19 sen gehi phase 7 na hi polling an umdihin India sunga to tingle May 23 ni le counting na umding tingle to Manipur hi outer to inner umin outer hi April date 11 le polling umding to tingle inner hi date 18 le polling umding hin sinabana outer hi MP candidate hi tule tu hin sagi omin sagi hola chun Kuki candidate hi mili hin iti o chungchang hin tu chung election chungchang MP election chungchang hin candidate ai mi li na yu to chuting le ahung thung ding outer election voting ni date 11 hung thung ding si MP election chungchang hai ke hulim pi ding hin tu ni hin Kuki society sunga khangdong in ho le khasim ho chuting le filza chomchoma ki mangcho chuting le very young panelists in a yewin to na studio hi do chungchang hai MP election chungchang hi ki holim in nei diu hin hama sa pe na hin tunia guess slaimuna MP chung election chungchang ki holim pi ding ai nei ho chui le hama sa pe na hin Golthang Manglien Gangte Ph.D scholar IGNTU-RCM hama sa pe na ma kain le mi na hi hama hi tu le to Ph.D bolai hin chuting la ma department chile political science department na RCM iti IGNTU Indira Gandhi National Tribal University RCM regional campus Manipur PhD scholar he chuting le ani chen na guest ai nei chile Golthang Kamkhohao Haokip M.Sc Anthropology Manipur University amayong kai lem kin he chuting le athum na guest ai nei chile nunga Nengpilhing Mate PG social work department IGNTU-RCM amayong kai lem kin he Tunia hi discussion ding hi khangdong gen khin nunga Golthang gen ki hin nom tai na ki holim diu hin the ting le election chung chang hung ki ti ting le chen masanga chu iwe ai le e ho khangdong te ho ting jut te ho hin platform in ei povin ki holim da ding hin the ting le lungyal sai na di yong nei povin Facebook WhatsApp dong ai lungyal ne khat khat sai bo chu hin chong chu mi jong ai la pi di povin a hin la tunia hi India population hi vel jut he atamin jut te khangdong hi atamin hi chun khangdong te hin ki khel na ailo thil tha in pulut ding chung khangdong te yong hin election a hi panasa ta la ding change in pulut ding chung khangdong te hi ji wa cha jut te hi ji wa cha jut hi focus ung ki bola tu ni hi lai munai discussion dikai hu hi chun young guest panelists sin bol keima keiman Impact TV Kuki channel thalenga hi kan limu be ala ama sa pena question hi ihun khona ding wa hin ama sa pen hin question hi Golthang Manglien Gangte nang kan do ama sa pen hi e question ki do ding da na hi first time yong hi di hin ho ding ai yong ting le very young scholar yong hi kid lai diu hin na e chum sei nom ho chu im lo wa sei nom chan chu sei diu very freely na very comfortably ani ki ho lim diu hi ama sa penin Golthang Manglien nang ne do intin democracy hi India gam sung hi democracy wura ding asu democracy country la yong alin pe he ti yong kitin chu ting le India sunga hin democracy hi na sata in ki thangat pi na le ki le sa pi naw jong in nei yewin ai le chi democracy sunga hi jut te hin I chan ge ya role in nei bam pan ila thai ham ti chung chang chu ting le MP election to ki sai ya chi chung chang hin nangin role of youth in democracy je chung chang hin khat na lungyal hen sem se pen la chen ki pa min te ni impact Kuki channel a ji platform mang theya interaction nei thia kom din tu ni khongkhom pi mi ni panelist le tunia anchor hung pan pi Golthang Lalgin ama le board member te chung ki pa thu ka sai me se pen ni hi tu ni topic hi interesting ta topic hin democracy gamahin khang tha ten 18 pan ala deu ham ti hi tu ni main topic hi ka sai no min election na ki ti teng le hin democracy gama dinga hin core center core lane pen le athu pi pen mi pi thu nei na mi pin adei a choice ai lo le angai chat mi pha tia hen theya thlen theina
democracy gam chu hi zen tun hin tu hin khang tha te ding in 2014 sang hin 2000 ahung lung ding 19 election hi khang tha te hin preparation tampi len ta anei ve ti hi tu din mun hin social media hin lang ep hong le ivet na hi le khang tha ho hin encourage na elo le platform zat zat mangchan tu hin na sata in ki gongal na anei ve ti hi channel chom choma yong vet thei om tan ki pa omin titabang platform hun pe theya khang tha ten ki het do na machal na le khununga dinga nam hi lo le society le gamsunga dinga sim phat na thei titabang platform freedom of expression titabang platform mang cha thei ding muna tu lai khang tha te hon ti hi ho dinga man cha tools hoi pen a hi ti hi ka sei nom kinin democracy gam akiti hai le mi pi zo sen ama dei len ama choice preference su aman adei chepet na akipi thei hi ahin la chipi na hin khang tha ten i heading khat na chu koi hi kipele phadem yes koi hi kipele phadem koin society le gamsunga dinga cham thlat na thei sikim chen na ahin I tabanga lungmon na hung po thei dem ti hi ama sapenin appointment ke head in khang tha te hon vote mo khi lovin I vote man tam teo ho hi nam sunga khan to na ding vetna machal na theile khonunga ding ki sana gela te vote hi vote man lu tam ta hi I vote teo hi mo man thai lo wa a hi thei chana participation I bol zo ding win tin lem na ko hun nei ki pa me democracy gama hi adia India sunga hin population hi vetle jut hi atam lag hi na voters a hin ai la ki khial na hin polluting ki ti chu jut so hin chia chu jut so hin khang lai te khang tha te ho hin I vote or right by head team wa hoita iman cha team ma chu ting right person chu I vote chu ipi wa ma chun gam an vai po hong hi ting le chun ki khial na tha thil tha chu ting le thil pha chu an pulu ding he ti golhang manglien nei sei pion ki pa min twin abanin golhang haupu hin dong kin tin ki pa min golhang haupu yong he M.Sc chaya ko na nam chung chang thua hi chan gam khat ama yong hi master sim lai hin graduate sim lai yong kan het pe hin loi khat hin ting le nam chung chang he pon na ta le gel kho ta mi khat ani jingin I jen tunia ma ta khulim thei dinga yom ji yong loi pa chung ki pa thu vel len sei kin ting le ama sa pe na pu nang kan do nom chei le tu lai hin hi vet ai le inam sung over hin iti say diham khangdong te hin adia vote ilha diu ting le hin ipizia ilha diu ham like a party idei ji was I vote diu ham ai lo wai le a candidate idei ji was I vote diu ham ai lo le issue ho ai lo ama manifesto ho I vet over I vote diu ham ti hi mi pi adia khangdong te han very confusing hin na ai le abang ka cho ma manifesto khai le jong le cha cho I vote cha ya hung kai do tin le ima cha body lo kha jong om kit in ai lo ai le chun party ai lo national party congress ai lo la BJP hoi ai chi cho ai ki vote le phan ti te ong cho vote thein lam pi ong cho umin ai le tu lai khang tha te ho hin hi chan ge a hi ama ho hin awareness ti dan cho party a voting ai lo le candidate vet a voting ai lo wai le chun issue a ko issue vet a voting ti hot ba I chan ya tu lai khang dong te hin anei tam ai lo le chun cho thu pi dan cho lu se ten nang man sei ki ro ama sa penin hetabang lungyal ngai to sei khom the na platform hin gong do ho zo si chunga ke pa na ka hin pongin tieng le helaya ka to khom pi ten ni chunga ke pa na ka hin pong tu na khang tha te ho lungyal ngai to nung zu ya hetabang koi chu koi candidate chu vote ki pile phading ham ti pa hai ke ma ngai to do la hen ke ma personal lungyal ngai to hiding a hen he cha hen abang khan hen e ho hi party chu BJP ham congress ham ai lo le NCP ham ai lo le JDU ham hoi chu am ho hin ideology ane ya itabang agenda ane ham ai lo manifesto ane ham ti het him lo tam ta ki um hen he chu ho hi election commission in mi pi hi awareness a pi ding hen thing lang ga mai cha le hello hin chu election commission hon pi bol ham chu ka hepon ai dong le ke ma gel da na hin hi chi e ho Kuki context a hela ding hi a hele ka ga sei nom chu national issue umin chu ting le local issue hen ka khen nom
national issue cho hi a hi le BJP tian EPA bolwam amo ideology omin Congress te a omin NCP a omin chuting le JDU a am su ke ja hin tu la ya han ke boinau chu Congress te in anathil bol ho unemployment demonetization chuting le rafael scam ho tam ta ti hin Congress to hin ekil kal lovin chuting le Congress te khanga jong om kin a hewa nga hi cho chu kin e ho i wang phat kum tau jong le MP na chang salai ki sot do hi jong chu iso pi me le ho ta na ki sot do ki jiu hin hi ta bang MP khari hon solid wo na ki sot do theilo chu ki sot do theilo te chun national issue ho i bui pi wa EP phachom ding ham bui pi po te ka ti hi poin na hi chi sa nga priority chu alo la ho zo chu i ho local issue cha hin hi chi local issue ka ga ngai to da na cha hi le 2019 a pa he apoi mo dan chu hi cha hin boarding act is policy hin ngai to 11 act is policy hi lampi a hin holding hi senapati a ki pana sek mai ke ka che ho dominant area hin sting le parlen na ko na more chan che ho dominant area hin na hi chi kai nan jo ding hi cha bang hi center subject hi ja chu hi cha representative il handiu chu koi chu poi mo ham ti hi phoi tai le chil du hin hi ta bang agenda nei lo amin mai maya party base aga ke han wa chu ting le state central langa na central lang party ho ideology ho event wa hele e ho local issues nek leng a de hin hi chu central langa ideology ai lo la am ho manifesto ai lo la am ho to gon agenda ho e su khathe umai jong la ting ding opposition le tribal ichan khompi christian ichan khompi tam tam hin na amon ting na mun te ka ti he ke ge la ya chu local issue chu ke boi pi te ka ti hin ani chan na delimitation ki ding hin hi chi hi tu ai jui pau hi 2002 sense 2002 ek nga chu ki ju hin 2000 sense chu ki base a hin hi chi chu tu a hyung ki khel ki ding hi chi ya hi parliamentary constituency ho hi abana hin ki su to ding hi ja chu hi ta banga lungyal ngai tu ting lai ho benefit na thei dinga tong do thei mi chu chong chi ki hlen du point number 2 hin chu ting le tu a he Manipur situation chu he do hin isopi ho naga ho hi in Kuki ho and government to a he tok ki ne hin thing ho cham hi ta bang ho voice ho power hin bolding ai lo le hi ta bang ho hin ha sa thei ding politician khan candidate khan ini jong chu poi mo an hi cho cheng thum jang hi hoi tai vet du hin hi cho kalwala jong chu bo thei tam ta amin na a hi in hi cho jo si detail a chun ki sei thei pon tin hi ja chu parliament a ki ti teng le MP ki ti teng le assembly ho la ki ho na se khu hi lo hin chi kalwalang chu tam ta min cha outlook vet ngai ka ti no min hi hi ja chu khang tha te hin i pui pa te alo la han lang jim ho chun i pi ham khan in ve win jong le ho hin hi chi ta bang e ho local issue hoi tai ki vet diu hi chi base a chu candidate khan diu hi chi candidate chu koin apu do thei dam ti chu mi hi ama person la chat chi bol de ka te ki pa mi election hi national level chu ting le local level chu ting le state level o min to hi national level hin ale national level a chu e ho chun representative hi ja jong so jo poi Manipur ko ne only two hin chi sol te new chun parliament a chu voice song chu chen ge ang nei lo mai thei hin na ai le to hin prime minister ding in for example Modi ka de ya ai lo le Rahul Gandhi ka de ya Modi ka de je BJP ka support tai khat national issue I vet dile ai le Rahul Gandhi ka de je in like Congress pa chu ka support tai for example a hin local level ki chim ding chu I candidate pau chu hin hi chun I candidate pau chu nam ngai lu chu ting le ai ho level a pang thei ding ai ki thopi thei ding na hin tong thei ding for example hopun to an say ho problem tam ta hung ding ho chu ting la sa ho solve ding ho na ai ti ho ta bang chu vetup thei ding candidate chu days of tin support zo tin pe zo de ti hin ki pa min ting le then abanin nuwa Nengpilhing Mate na kain do ki ding hin ki pa min loi hin kain do nom che le ai ho adi aku kiti hin election hin pasal se hi pasal tho da ni pasal na to ding da ni ye lewin nu me hi ki kum be se lo ai la ki kum jong la kilom ki salo khat o min adia nu te hon nu me hi pa te le nu te la ku hi le nu te jing jong acha nu me ho hi election ki kum dinga dei be set pu na a hin la voter list ho vet kit ai le chen voter hi vet number of voters hi vet kit le chen
pasal sang hin numei he tam kin achu ti ale chu numei ro ale ali na hin a hin la ai ho society and ade numei hoi neglect hi ki di cho discriminate ke bol ki cho like election ni voting le hin pasal ho i ma cha ki sei lo cho chap gol hang chap ho achi nom nom chi yo cho na e ba numei cho hi ting le no a che le na van sob ding umi na kong sob ding umi in heading umi te til tam ta in sunga bolding ho ji a chu chilanga vote aga pi ding aga la ding athu pi na pa chu chi sanga chu avan sop di ho chu kho sa zo ai lo le chi sanga chu in he di ho chu in ko ten kho sa zo a chu koi den zo mi om da lo hin nu le pa ti ho na ai le chi chung chang hi nang ma gel da na hi nu me ho participation hi to MP adia election dang dang se ti zo mi ta ni to ahung lung ding MP election 2019 na hin nu me hon I chan ga hin pan la le ai lo itilam dolin ai lo I chan ga hin pan le ti a na yelam lo se te na hin sai ki na kaloi ten ya sai masa tenin ahin se han ta in masa penin hitabanga khangdong te ho lunggel sai tin dinga platform hin gong do impact tv Kuki channel te ho masa penin ka pa chat na le kazana ka hin pe in to ana hin sai ma bangin ke kalunggel danin wang piha politics hong kiti phat la hin la numei le pasale ka khannom poi ki khan lo ka khannom poi pijanam tile numei jong vote right to vote in each pasalin jong right to vote in each na abale chuchina chung chona pasalin abol zo sing chu numei will in ya le ki bol thai thawe tin ka gel na ke gel da abale piha lai chamna ahung hi phale chamna ta katidan chu decision making ai hin nume hi akya pan po in na akya pan akya tu e ho Kuki society din mona katina tu chan ge hin nume hi so ta bang ahin apang poi katina decision making ho akya pan sa be se lo ai ba su nume ro chali alin ma ji in zonang in nan mention ta banga chu vote la ni ho vel nume boy nu nang ina na bol de mina to de tham de me pem numein jong vote anei he pasalin anei tabang vote chu numein nang anei na vote la thei numei giti ai lo numei lo vote la thei hong giti phat na chun mi chu appealing tai ti a hi in like in ichana India danpi dungjoyang chu kumsom le get ilna la chun vote ki pithei a hi in vote hin pithei ta alunggel thei tin a hi da in hechina chun inu in ipa in sei jong le tuya ka sei nom chu nunga ka chan khompi khangtha nunga adi nunga ho in head theme sang men tu hin wang ibon chawa educated hi so ke ta win head theme so ke ta inu le ipate ho jan an head lo je wa hi ta an sei khaw jong hi mai thaina tu na I hon head phat wa chu phem something change khat pudo a chu numein jong pan na sata ala thai tai pan na sata ala thai ai chu numei vote jong heta ma tam mai yeng chu I ho Kuki society yo vote hi ki vele I ja ram kha numei voters um di chu ting le chapang ti dan chunga 18 to 20 ai lo le 25 ke ka ho chu tam ta I mai thei na tam jong tam mai thei ai ti ho chu vote la ding ai khat in he ding ai lo thil neo ji a chu vote la ding ai sol lo wai le chun ai ho I vote power chun I tha lo ting le chu nam pi chu I candidate effect tho di hi chun vote khat ja chu akai the ding gam sung nam su hin sim the ding yem khat chu ke ka chi lawa la ke vote ja chu kai lo the hi in na hi chi vote man lut dan hi nu le party chun a cha te chu nu mei pasal khan loading nu mei pasal khan loading pasal chu vote la chi yong kho so nu mei chu in a kon akal ha ding le ki vetu pa ki pho a the adi ta chun voting dating le hin voting ni voting le gam sung adia ai ho lang hi thing thang gam ho khu cham na be set pon akina loi jong umin na akizi ap to loi jong umin heti ho ji a chunu le pate yon chun a cha nu me ho cha sol do nom lo yong chu hin tin na ai la tu chung 2019 election MP election na wang hin nu le pate hon jong a cha te nu me ho jong hi a bon ja ke win na sol su ke hen lang am ho rights ai lo le fundamental duties na ai lo la mo fundamental rights pa chu gathau hen gazau hen ti hin ki pamin ja tu na ban hin gol hang mang nang nain dong kit leng India sunga hin leader ho hi atam lang hi ahan ahin 60 above ngen hin ahin la voters ho hi jut ho atam kit number of jut tam kit hin ai le chun jut ho ahleng di ho chu la jut hi a hin lam kai ho ilen ho chu la han ngen
ไอ้เล่ที่หินที่ political leadership หินอินเดียส่วน political leadership หินจุดเด่นปัดละนั่นเดียวnew political leadership หุ่มโดดไทยนั่นเดียวหินจุดเด่นหินปัดหินนัสตาละไงไอ้จู่ขังดงเตโตกิสำไก่ไทยไอ้เราขังดงเตโตลุงเกลกิโตไทยไอ้เราขังดงเตโตลุงเกลกิบังจีความไทย political party ไอ้เราเลย politician หิงไอ้จัดในหินเฮ้ยจุนเฮ้ยที่ว่าแต่ว่ามูนดิ้งจุดจริงไอ้เราเลยคนนู้นจริงเลยหินpolitical leaders new political leaders ถ้าหินปุ๊ดนั่นดิ้งไงจุดเดหินปาดเฮเลยรู้หิจันเกละดิ้งไงในเยลเราเสร็จแต่ที่จุงสังทุนเสกิดyouth leadership กิติฮีอภัยมวยอดีตตัวไล่ขังทัดที่อาดิ่งตัวฮี computer age ขังให้ตันที่ computer age ขังหิน competitive ฮีอสังตันwithin a second ขณะยังไล่สิทธิ์ปุ่มเปียทิลกับบอลดอกสิกิเวทีฮีตาจีนอินเดียฮี election ฮีทุกปีเหตุจิงdemocracy ฮีนับานที่จงจวนหิน example ขณะ2014 Karnataka election na tun ama ho state sung su ka ga ve nai le khangdong cha cha hi political participation in active aha la le jengoven chi hi e ho Manipur yong ama hon initiative ala dan hi tu ai mi Kuki khang tha ai lo le society sunga hin ama ho pan la dan dong ko vet angain kamut ti chung chon na chun context India hung ki ta nang le kum som langa pat na kum som ni la ko chan hi khang tha hi vote hitting am le jeng in 2014 election na chun 1.5 million se hin khang tha enroll ki bol ai le in the coming up 2019 election na hin ti sanga chu hung tam che ki di ta chen khang tha te hin India gam ki vai pu na hi ikilung tu a hi le chun by lam ta ki le the hi ti ka sei kit no min ti chung chon ne chun more than 50% percentage khang tha ho hin voter list aom hi ti je chun khang tha ten kum som ni la ko pat som langa chen hi participant hi atam the jengin ti chung chon 35 apa na 60 ki ka hi le kum 35% tabang kum som gup lang ka hi om a hin la kaga seikit nom chu hile ipja khang tha te political leadership hi encourage ki bol lo ham ai society a tun kum som gup langa upa chun parliament a thu ga seiding hitale kum tampi hi ama su ka dem na hi poi ipia ma ga sei do theiding ti sang chun i society tu generation a ti chui pha zo ta lawa hi jong le tua khang upalang ho kum upalang ho an advisor the ho initiative pan la ding dan step la ding dan ti hi ei ko mu angai vin tua pan hai khang i hung ki sim phat lawai le khonunga dinga chu koiham a political key leader ding ei hung sim pi thei ding ti khonung khan kho gel ngai ji in chitabang lunggel puwa akum na tam ho chun advice bol na khang tha ho hi ki pang thei hen lang hi le i tinga ki bol thei dam khang dong a ki hin ka bol the ka ti chu ki bol do eng hi because I have the potentiality na ti je chun flexible minded an even I think le bol ki chat yong khang tha chun koi ma ki chalo hi thil pha chu ki chalo hi thil si wang ki chai an la thil pha ding awang koi ma ki cha poi an la e ho society khana e ho i weakness point hi inam sunga lam kai thei leader pha mi thudi hung ting le hin decline bol by even dawin ino do in society apa ni mun nei ding ong lo in ino do bai ti chu hi lo ding lam kai thei nam lung sia khan kho ding gela hung pang thei ho hi dop sang ngai nang jat neu hi na te alin hiong le aneu alin ki bangi ing dop tok the mai le chun khonunga dinga tua khum pillar in pia dinga hung pang thei din mun hi apoi mo hi zen tu chunga election MP ho candidate ho ama ho chu aki sei sit na hi poi yong le khang tha te hi mason na dingin tu chunga hin pan la kho manga in khan khogel na ding le khonunga thilpha inam sunga
ana boy neu nu tampi society sunga chun ana boy ong min te hiong le chu ho chu hun pui khom ding in tu ni hin hawan tha bia khang tha te ho hin leadership training ipa tha ngai tan tu ban le Kuki society sunga in atha ben thing hanga ho hi hen lang phai chama ho yon lunggel khat inei to ka siwa chu inam sung wa hi khan to na thei lo ding hi ti chaka ga sei do kit no min hi lam kai tha lam kai khang dong chuting le lam kai chun khang dong te la vai hom thei ding chuting le khan to na machar na dei mi hi ding chuting le wills nei ding decision make yes chỉ cho in ahin la wang silom ta choi ho to India system ma hi ve ale politician ho hi kai do na ding in MLA hello MP kai do na number 1 sum ngai chan sum nei choi le chapang ho go thang chapan ki nei lo khang do hon ki nei lo lai sum nei choi tapang ho ham ti le chen kum sot ta na hin tong ta sum them thema hin ki khola tam ta hin nei ho chu hi kit in ya chu chi ai ho system a hi sum angai ji a hi khang dong tam pi gam le nam sung ngai lu jong le chuting le politics langa very potential hi yong le amo cha sum nei lo ja chu ding thei lo hi a chu atam langa politician ho hi government servant retire hung hi jo nung ting le chuting le contractor asum tam ta nei de han hung hi ting le bo chu atam lai hung lu ji jo cha khang dong politician hi nei lo hi ti yong chu khat hin region khat hin ki pa min tuin abanin gol thang hopu nên đồng kít leng thỉnh thiên ngày mõ xây dựng điều hình khiêu liềm điều đàn he ngày mã lâu tiền cho ngày mã tên giống miền tín anh lại họ chú khẳng đó hi vin ilung gelo pa chú expressible điều chú it's alright họ thế này đấy hin ilung gel cho tu chân gia chú expressible ngam lo wa till đi lâu khát kim mu hi wanga chú thiam kisay ngam lo ilung sunga pu chú kipun ai wang kisay do thei lo he ti wata bang condition til tam tam me pi le tu ni a discussion a hi emo lunggel is very simple expressible do ti chu de sa a yang finally so hung ko hi chen na lunggel yang that an say do hi a vel kan tim kirin chom khat vel chen election hung nai chen social media la yang tam ta in mu de it's a very open secret hin chi cha chu ipia mi ti ai le Kuki mina ki loi khom na like Kuki in pi ting le keno adang dang ho hin party candidate ticket mun ading a hin center application ho ji win athum pi win hi to ta bang chu it's ki mu su ke ni het jong het sang hin ai le hin chi chung chang hin khang dong tam pi hin Facebook WhatsApp dunga chun discussion tam ta mun tin group tam tin na chun nei win cha chu lunggel za min ai wanga chu khara ga he thei chei le chun chi India democracy hin chu ting le parliamentary election ti ho a hin nam pi hi ki kum da hen lang chu ting free and fair theina ding in thinoi mi ke poi kui ke poi organization ki kum da hen lang candidate chu ting le mi pi dei pa chu ki vote le ki pe le kui man support tum nei lo win ti hi lunggel khat mi ai lang khat ki da chu hi le chen iwet ki ai le chen GMP election hi it's not a state election jong hi pun local election jong hi pun ai national election ai on to ai outer ai hi only seat khat bo se hin seat khat chu koi te ki chu wam ti le chen na ga ta ko ki direct hu hi jing hin na ele chi chung chang a hi bangka agyar chile chi chung chang a hin mi to ki chu hi ta ji we chen cha hi public interest a chu lam kai ho ilo civil organization ke poi kui ke poi ti chun nam pi chu an khoi tu diu lung khat khara din diu political party khat isot lo wai le chu ikai lo diu ya chu nam pi lam kai ho apan pan lo yong chu apha e ti yong chu lunggel hi za o min na ai chi chung chang hi wol ho pu nangin ipitin ne gelam like lam kai ti ho ki kum na aphan na sit na negative impact ai lo positive impact itabang dola hinang mu da na chu ne gelam lo si ten sai ki he chi chung thu hi Facebook chu le WhatsApp ho hi regular base a mang ho chun he de hin a man lo ho chung chun ki he be se ki lo hin na ai jong le kem jong kan het sa hin he chung thu ai ka thil kha cho ki voting le a phading khat ki tu ma ki bor jong umin na i tu wa nga cho bol ho dinga a phat wa nga chmi deng lenga si jong thei kin he na he chi ja hi kim le KSO chu ting le alang khana KNO ai lo le ZRO iti wen nam amani hi tabang thu hong ki kum na chung chang thu ai ke ma hin asit na le aphat ne ka lep to nom he nam ama sa pe na kim KSO chung chang ga ke se han lang le kim KSO chun
น้ำปีอาเดงเอเพ็กซ์บอดี้กิลอยข้อมนั่นเองเป็นเหตุจ้าจ้าหมอเห็นที่ที่อโคตายที่ดิสิชันพัดแต่จ้าอันละว่าอันกุนหิดิ้งกตาเสนินอันละว่าเฮียเฮเลมิโจสีพับลิกมีจนที่ที่น้ำอิสุฮิกิเฮเทลเห็นน้ำเฮียจ้าหมอเห็นเอเจนดาฮิดเดนเอเจนดาอันนี้ว่าตัวกุนพาจ้าอันนี้หิดิ้งทำที่กตาเสนินไอ้ยองเลยมีปีจูเอเล็กชันจูเฮียสุเกนเอเล็กชันกิติยาจูคุยมาจ้าให้ขันคูนุนคูลุดโลเห็นน้ำฮิจิเฮียจูอีกะเฮเทดีว่าจู negative aspect ลังนกะกิเวเห็นลังเฮเล1947 นะManipur Indian freedom and Manipur state jong chu mo hin interim government hung ki form the ta na he jong ki bon wa chu Darbala president pa chun thinghang ga ma ko na minister ni pangding ati hin cha chun naga pa khathing ama chun kitep ni ma chon nei tan he chi kitep ni ma na nei jo wan chu Kuki sai langa dinga chu lo hin he ji pha na chun pai tie langa ko na TC tin kham kitipa pai tie national council kitia hana lamkai pa cho hin chu ting le khat langa chu Hulmi national union kitia he lamkai pau teba kilong amani chane hin amani chun atie no mun hin atie no wanga chu chilai khanga Kuki national assembly lamkai anapang pu thangkho pau kipgen chun anaza ada hin na hi chi aza ada kyu cheleven abana hung chi ve ki na hele ke ni lamkai mama pu esel lu ne chun hichi amani chu Kuki sunga denga chu e pau tholo ho hi hunji chun minority ne hi hune chiki Kuki makhai Kuki hinin nang ni chu minority hinin na te the hun lo ri tawan za da na ne hin na hit bang ki za da na nei pharwa chu Paite national council ho hi han lang sleng khul mi langa ho jong le cha ko na chu Kuki a hi amon chan bo nei lo wa le tai hlasi ne ne cha ki khen na bul pi ho adenga nam pi tingu chu an ki vachi tabang hi na hi che hi ja chu ka sei nom cha hi le politics ki tia hemi jo si hen opportunity ki ven hen na khan khonun kho lut lo hi che hi ya chu Kuki in pi le ke so ang chu nam pi pui ho me hi chi chun amani ki kum na hele ke ne te yong chu hi chi khang chung chi yong cha zo na chu tu a hi hoi lang ge tam kheta lo hin na hi chung ka ve san chu electoral politics a he nam pi thleng nam pi ki loi khom na chun pan pi tum chu ting le pan pi lo tum anei kha nge nge ja hele a pan pi ho chu ha jong le a pan pi lo chu thlasi na a pai a chi do ting le nam chu se tho tho hi chi ji a chu tu aga ga sei nom chu kim ke so ang chon thil pha chu a dei hun ja chu a bol hun chi hin te ka ti chunam ai jong le amani hin hi tabang support anei chu mu na hi a hi le a support lo ho chu EPT de tam na amani chun kim le ke so chunga chu trust deficit chi te ta chu trust deficit a chi kal kal chu amani Kuki represent thi thei hun lo te ta chu i bon jeng ke wa Kuki hon support lo le chun kim ke son pi bol ding chi chu hi na chi chu negative aspect hin hi ya chu aki kum lo diu chu aki kum uwa hiya hele aphat lo na ka ga se hin na aphat na kit kha chu pham te le ei ho hi MP ki ti hi ho vu na bu kai lo hin na isu pi ho na ga ho hin communal tam ai lo le hi chi tam ho ka man nom be pu na ai jong la chon se lo wa poi moi tin ke mang ji hin na go jong vu tha me le hon jong vu tha hi chu Kuki representative bo lo hin na ga ho jong represent abor tha MP chon outer Manipur la MP pa chon valley a ho gitile thobal chuting le siri adang dang hon chon na include a hin ai chu EP hi jong le candidate kha cho hi ta hi le ama chun anam a society chu EPT hai mel dham na hi chu a vote chu thu chu mi ten hong kai do ting le mi ama hol khu ji ta na hi chu chung hi ja chu kim ke sun phat te cha an vet na na hi ta bang hi nam pi thu sei thei nam pi isu boy pi thei nam pi problem kisalel thei chu inei lo la ho tai ti ji wa chu an boy pi hin chu ji a chu hilai chu a phat na chu hin ai jong le a China conclude ka ga sei nom ki chu hi ai le hi chi kim le ke su chung chang mi pi nan he do pha na mi pi tam ta in again san bola sadar hills lang kangpu pi langa Kuki in pin jong headquarter la pa chu an ja ta chu na hi cho tamang hi pha na mi pi voice an ngai kit wa man lunglem ta thil bor pa chu an nung sun kit wa na pan pi tum ane naw chu ala do wa hong ki he hin na hi chu ve na le kim le ke su ho chu nam pia de nga lunglen ve nam pi ki ngai na thei mong aji chu mi voice mi pi voice public voice ang angai viti chu kimu chen hin je chon Kuki in pi hoi na sata ka pa chan hin na chu chu hin anung khana chu thing noi ho thu jong UPF ke no ho thu jong chon aga se le ka ga kalunggel ka ga se nom chu ke no te le UPF sung chu ZRO hi in na ke no to hin amani hin candidate khadinga chu party president ko ma chu thum ne ne hun hin EPG nam til amani jong chun
mi tang zo si sang amo chu political talks nei hi ju wa cha mo han problem hi chit na nam pi na hi chit in nei lo kho ta elo man cha thi thu sei the in nei lo kho tai ti ya chu an gu na agung mong mong yang ka ti thei pun he la ki ma ge lor cha gu nei ka tin he chi hi ya chu khat chu ki thung to ta iki sot do lo wa mi zo sin inop nop isot wa isot do lo sang wa khat chu phat ta cha isot wa isot do cha phai ti na hi na ji chu toy he do hin 2008 na chu SOC sign hung ke kai hin political dialogue hoi lang ge hamna 16 na chung political talks an nei pa chu political talks an nei pa chu kum ge chu hoi awai tham hamna ground rules chai chu hi chi ya chu ta bang hung mano the nga chu political party chu pressure pi thei khat na alole hi cham ho voice khat ki tho pi thei khat a hlan do diu chu poi mo hi chi chan na hi chu positive side langa ka se negative side langa kan se nom chu ai le bi hi ta banga party khat chom ho hin pan pi tum anei wa hele party chom khat hung kai ten lang le hoi lang su du ham na im de se ke banga hin central cho hele mi political party ho chon a vote nei nei ak pat chom ni mo cha boi pi hin thil dang chu koi man holi bali ti lo hin na ai le tu a chu ke no le je daru ho chon amo sot lo pian ai lo le party ticket a thum pi lo pian ho chu kaida na bang nei le hoi lang su de hu tam na hi chu negative hin aban ting le injowa Kuki in civil organization ho ka sei banga chom ho jong chum pan pi tu mane wa le thing noi dang ho ai lo le mi pi dang ho en hi chi candidate ho apan pi lo ho chon adang party ho chon ep te vet ki te tam na nam pi representative thei ki lo de ta chu ati the national politics a hi MP nei ngai te MP nei ne dinga chu e ho vote se se ki kai yo pun iso pi ho valley ho vote jong ngai hin here chu e ho vote ik hop thang lo na ding wa chun nampi leader ho chun consensus candidate nei hen ti ya a hin wang sit ta chu apiam mi section chom ma kona chu problem za hung ta in nilkal na hilo le deilo na tam ta ja chu an bor jo lo khat jong cho hin a hin la hati ta bang condition hitin le chun nampin pan la hen a hin la a candidate pa chu consensus candidate hen mi POC ki ho to thei hen lang chi phan de di pa chu ki son le chu the best hung hi di hin ai chu a chu ti ki lo yong le chun dei che wa ning che wa chu ik the thang ki le chun i vote lom na ko wa chu kai yong chu kai lo te di chu kai na te diang chu lam kai an go hin che go na chung wa hin adi in mi pi pan la thei hen lang mi pi hon ai lo le hi nam ki loi kho mi ja ham khat hin consensus candidate nei thei lo chu thil ha pen hung di dan hem tuin abana nuwa ningpin hin no kitlen tulai nuwa japang chuting le teenager ho like 18 19 20 18 19 ti ho tam lang hin amo he tulai social networking like Facebook chuting le WhatsApp ti ho very active he tawin atam lang hi koi macha phone nei jo nei lo be se jong da po bin atam lang hi group dunga hoi bet jong la chatting hoi people group discussion ha hon nuwa japang tam ta yong chu azaw win na ai le chun eti ye tu khang technology khang hi tan ami o si chun accessible thei tan information POC on like candidate hon am ho manifesto ho ai lo le center 2 center BJP ai lo le hoi lang congress ho thui me o si chu ge thei tho hi tan with single click of button acha ai le chun hai tu ta social media hin like nunga ho chunga ai dia nu mei chapang ho chung chetin nunga ho chung no hangdong ho chung ai chan ya hi influence abor jabam like ai lo i chan ya hi road la jam ai lo itin mu am nang gel dan lu sit ten je ho chen sai te nangin to an hin min pha ta banga chana to lai khan to dung ju ya hin ade in khangdong nunga ho ta chi social media ho hin akya active ma akya active in chilai chun kyong ka zaw ka tino men na ephem te la kyong ka bol hi zin kyong ka zaw thoi ka zaw poi te pong ya hi china hin ai ha influence to aphalang hi hen lang asilang hi zong na ani ni hin pi ha piti sai de ham influence abor tho ti dan chu Facebook hoi pi ho man ta ya chu group a chu chatting ai lo le phiam group discussion a chu zaw ting ai le chen nei ama cha phai ama cha poi ti ta bang ho chu idea chu mi tam ta na sei ya na ama chu ami het lo bang a chu khat chun candidate kha cha phai yong le ama cha phai si chu vote ri te ti le chun nu me cha pang hi ja yong chu idea yes personal influence thei apha asi ge thei ta lo na min hi tian che pal influence ala cho e chi ama apha hin te ta kigel asunga kigel that gial sau ta lo wa hi ta cho ki bol jing hi hele so adia WhatsApp ti le
จะติงเลย Facebook อ่ะเห็นนะนี่ไม่จะปัง very active จะตั้มมาจริงเห็นภาษาโลกจะทัดหุ่นจริงดีกว่าตอนนี้นะไอ้เลยที่ว่าจนเดี๋ยวที่จะบอกคนน่ะทุกสิ่งหัวอีมีสังกัดเลี้ยงทุกสิ่งหัวอีหัวจะเอามาคนอีจะทีมที่ว่าจะเห็นตาเส้นล่างเห็นเลยเห็นโม่โหวตไอ้เราไอ้เลยจนนะไอ้เราไอ้เลยจนเอามาคนขัดจู่ที่ไรจู่โซเชียลมีเดียจะเฮสุเกวินขัดได้ตุ่มน้อยเอาจะขัดพันโลและแกนดิเดตจะหันใส่พัดลอยอย่างมีนะไอ้ตัวแต่บางจู่กลุ่มทิ้งโลกหลายติวแต่กลุ่มทิ้งจงเละลุงยัลจะปังนั่นไหล18-19ที่หัวเวลจนอีจันเกียจู่จัดสบอร์จู่โลดีนี่ที่ว่าแต่บางจู่ไอ้ที่ว่าแต่บางจู่ที่ว่าอินฟอร์เมชันว่าจะซิมติมเลยจู่อามาหัววูดป่าจู่รองแกนดิเดตอ่ะจู่ปีนั่นเที่ยวลำปีไปนะไอ้ที่ว่าแต่บางคนน่ะจู่เปียลโดไทยนั่นทิ้งไอ้เราไว้เลยจนที่ว่าแต่บางจู่ตาสันนั่นเตรียมตาสันหุ่นนั่นเตรียมไอ้เราเลยจิตแต่บางจู่โอ้ไม่เลยจนแถมคัดคูลตัวเจ้าพุทธที่ปีนเสียปีโน่นั่งข้างตรงนั้นไม่ไหวหินหุ่นกิใส่จงสิจู่อดีบนอดีจงฮิโลบนอดีเราจงฮิโลฮิเซนนะอีเพียงเดลลุงเกลไงคำเดียวนะเกล่าฮิตาจะเกลดิ้งทิลจูมีทุกสิ่งจูหมดตัดสันโหลดิ้งเอมันจงทูจะโหลดิ้งมีจะโหลดิ้งเจ้าจูมาวังอภัยอดีตที่เลยจะจะพูดฮิปปี้แบบดิ้งที่นั่งข้างตรงหัวในทีมนั่นโดนพิงกี้ป้ามินตัวนั้นบ้านินวัวเล่ามาเล่นนั่นดงกิดแหลงมณีปุระหินอีที่อากูนหิน voting เปตันไอ้เราเลยจน voting behavior ไอ้เราละมา system ป่าเฮ very corrupt นั่นเองจริงๆ all India จะเห็นไหนไอ้เห็นละอดีตมณีปุระยังฮี with gun power master power with money power ที่ว่าแต่บางจุดเอาเราฮีปุ่นตัวเจนแกมังเราไล่หุ่นคิดดีไงยังจะทุจงไงยังตาเส้นนั่นไหลเห็นให้ที่ว่าแต่บางเห็นจี practice of the voting behavior system in Manipur ให้น้ำมันลุงเกลอีตบางเนี่ยเอสขังดงขัดหินแต่เดี๋ยวยัง voter ขัดหินจนน้ำมันให้ที่ว่าแต่บางจุดดาเลยเนี่ยที่ไม่ให้เราไว้เลยจนจงเลยแถมขัดเนียมเจ็บเห็นที่อันนี้เยอะแล้วให้เราเลย very fear election เห็นที่อันนี้เยอะน้ำมันลุงเกลเลยขังดงขัดหินเห็นใช่ไหมvoting behavior สิvalue ตัวทิ้งทางเห็นที่เขียนนั่นตั้มพิโอเมนิ่งกุมมาสัตว์ municipal council election น่ะจนเกี่ยงอิมฟาลเห็นvolunteer กันนับปังอินไอ้ละหลังขณะพัฒนาตัว personal influence อมไหนไอ้ละกี่บ่อยนะวางตัวอมป่วยไอ้ละหลังขณะ side นะเห็นmoney power วางตัวซุ่มวางตัวอาหารกี่ปีกูเวที่ตัวก็ใช้ดอกโนมินกี่เดลจิงวางตัวหุ่งบุตรสุเสตอยู่วางตัวเอาอมป่วยหลังขณะนี้อามาหัวเห็นอาศัยอย่างละ civic sense วางตัวแถมขัดอันนี้เว้นเดี๋ยวทิ้งทางก็ยังเห็นแถมขัดeducated well educated มุนตำนดอมาเห็นคบปีติเลงจุจันพูร์city ละตาวละเลียนดอมละเห็นแถมขัดตัวเห็นวางเห็นเห็นละทางปีนทิ้งทางเห็น number one ไอจีพีเป็นเฮอีพีฮามิตีไอเล่ทักุมโซเฮหาปันวิน muscle power นะไม่ทันในฮิจงเล้งทักุมานะมีกำมัดสาดิง candidate ป้าสเกย์ opponent ป้าสกำมัดสาดิง election ki withdrawn ที่หินะทักุมาปันลายุมวินที่บ้านนี่ทักุมาอิโซโลวาฮิเล่ตัวไอเซย์บอลสันไม่ทันกิจเลยกัน culture ขัดนะที่อีจีพิกิดวินที่ตัววางตัว last option นี่ไม่เทหิสิฮะที่ตัวเล่ที่บ้านเห็นข้อเฮาสาอมกินินข้อเฮาสา chieftaincy หอย chief หอยข้อเฮาสาหอย politician หอนconvince วินซุ่มอภิจิววินนะหลังขณะสุ่งเอาตุยเปียบอลวางตุกเหตุป่วยอย่างเลย emotional blackmail ตรงนั้นบอลไม่เที่ยว threaten ตรงนั้นบอลไม่เที่ยวนะนี่ปีเราว่าให้เละทุกตรงนักโหนุบนักสาวเราเดี๋ยวตีงกิติไม่เที่ยวนะที่บางตัวมีเฮียมีเนี่ยโสเกดิ้งกับยิงใจโทษแต่บางตัวเอามินติดต่อเตะจู่ตัวที่society อ่ะcandidate หอหินที่หอจีอาจูนะ candidate หอหินอามีปีอาวุธในหอลุงหอตาสังจูที่หน่วยมีจะจริงเลย household ลุงหอเลยว่าอาวุธหินปีดิ้งหอจูไอ้ silent กี่บอลก็มีตาจูเฮ้ยจูไอ้หอ context อาศัยดิ้งอาจู
freedom of expression เราจะลงตะบังบางเหตุการณ์ไล่แต่คนสูงขนาดจะเขาจะพูดน้ำมาจนปีเดียที่เลยปีละวันเลยเขาสายเกี่ยวกับตัวมาแต่นี่ป่วยไปจริงที่ตะบัง condition มีไอ้ไทยเลยมณิปุรไอ้เราเลยไอ้หัวหลัง election system ไปก็เชี่ยวไทยเห็นหลังทิ้งเส้นกีบอลไทยเห็นหลัง money power gun power จุดจริงเลยไอ้เพียงจะที่พะโล้ตา influence import ไทยอันนี้ขังดงหัว influence import ไทยหัวอันนี้กิจโจมแค่ไทยเห็นหลังดาไทยเลยว่าจนไอ้หัวขังดงตีดิ่งอ่ะจุที่พอเปลี่ยนใจดิ่งตุ้นก็เราพูดลงสิในดงคิดหลังขัดเฮอาจารย์ในหลังจงหัวหิตานพระเฮจำทีมที่มาอินมันเดียวแต่มีนี่แค่นี่แต่บางไอ้แหละคุกกี้แคนดิเดตหัวฮีจุงอาเห็นนะ for example หุ่นไก่ดอกแล้วน้ำปีอดีตไอ้เราแหละคุกกี้แคนดิเดตกิติว่าso ทิ้งทางแคนดิเดตเฮียบ่อยปีดิ so hills district เอาเสียนาก็คุกกี้บ่อยปีดิไอ้เห็นละไอ้หอนอิสระดอกว่าไอ้หอนน้ำปีหุ่นไก่ดอกที่อีแต่บางฮีไอ้บ่อยปีแล้วที่หินมันนั่นเดียวจิกเด็กจูจะมาจะกันใช้ใจสูงสุดnumber one นะจูไอ้หัวฮีไอ้เวทเดียวจูฮีจิจู local issue ก็ตีจูฮีน่ะact is policy อยู่มินฮีจ้าจูมันนี่พูลาฮีจิลัมปีหัวเสาเปลี่ยนใจหัวฮีวินน่ะ delimitationเดฮีอินสุดที่เลย political dialogue อินไลท์ตัวฮีน่ะฮีจูหัวทุ่มโจอดังอิเจน่าหัวปิวโมเรหัวน่ะลัมกาหัวสุดที่อดังหัวสิก็กิจามตัวน่ะลำเลียนฮิตาตัวอีบีหัวตาให้โชสิบนาทีง่ายเส้นเตลังงามหันปันอันละดิวฮิจิกระเดียเปลี่ยนฮีไอพี่เละมณิปุระจัดทุ่มเจียงขอบฮิววินอากุยฮิตเละกำขัดกิจวิฮิววินกำขัดอาเจียงขอบฮิววินมาสังไลจนเวรการห้างหัวจนกำอันนี้วินทุไลขังจุที่จะฮิกิตาปวน politics team จนกำฮิอโลหินจุดดิ่งเละ development ที่ตาอีพิที่ตาอีไม่ยาวสิจุ politics team ป้าจนอาจารย์อันนี้หินมาสังจนhow ป้าไอโลเละการห้างป้าจนมีทิลมีโลกำเลยสิจูอากิลาเทียนไอ้ละทุกครั้งจะช่วยฮิกิตาปุน politician ที่จะ politician ดีตาน้ำปีอดีงาปันละเทียขัดจูอินไอ้ดอกเตะดิวจูไอ้หัวดิ่งจะทิลพัตตาวางจะเห็นอินจะว่าเก็บกิจหัวบางน้ำฮิจิหัวตรงจูเก็บกิจหัวจน national issue เห็นไอ้หัวบุยปีฮิจังนั้นตั้มตาบุยปีดิ่งมีจีจนน่ะฮิจิหัว issue เบียดเส้นก็มุ่งเราเห็นน่ะจ้าจิหัว issue particular specific บาบูจูบุยปีเดียเสร็จจูก็ได้ไอ้แหละว่านี่ปีขัดนั่นต้องคิดแล้ว family เห็นอดีไออินสุงเห็นนุ่มเหี้ยเสียงไงนู่ทูปาทุยงไงไอ้เละ election ห้องฮีติงเลยจนนู่เลปาเตจน convince ส่งให้ปัสสาวะสังนั่นโนมินอดีนู่เลปาจนไอ้เราเลยขัดแคนดิเดตสน่าจะสมยศในกีฬาไม่เทกรับแต่วันนี้ไม่เทแต่หมอจนเจ้าจ้าเตจบอยจะไปต่อมาจะไปต่อเดียปัสสาวะจะเลยจนอินูทุของจูกินูปาทุของจูกิไงเบี้ยเสร็จลงไม่เทนะไอ้นุ่มไม่เขาจะเดียจะไอ้บิดเสียเดียม convince ส่งจะอนุบจีว่าจะบอยมาจะไปต่อเดียวแต่บางจนนุ่มไม่จะปังเลยตั้มต่อมินจะช่วยให้เลยจนอามา rights ป่าอามา freedom of expression freedom อันนี้ป่าจูดิสับกีบอลปีเนี่ยเนี่ยเป็นอากาศใส่ดิ่งอ่ะจะเห็ดดอกโลวางว่าจนนั่นนู่นเลยป่าจูไอ้เลยที่ตะบังอ่ะเห็นที่ election จุงจังนู่นเลยปาเตียนจ่าเตจุงอ่ะนะบ่อยจีเปตังจีบอลตังตีปาเฮอันเดียดูไม่จุงเห็นตั้มไม่เห็นตั้มตาไม่เห็นเฮียจะที่ว่าตะบังฮีอภัยในเตียมฮิโลและอภัยป่วยในเตียมฮิโลไอ้จะอภัยโลไอ้เลยนู่นเลยปาเตียว่าจ่าเตจุงเฮ election จุงจังอีเจนแค่กี่กุมเห็นแต่อีเจนแค่กุมดาเห็นเตียนลุงเกลมันลุงสิเต็นเสียมีนู่นเลยมีปาจนอาจารย์เด้งอาจะสีอเกลเราเด้งหินนะอภัยเด้งอภัยเด้งอภัยอาเกลจะจะนุกมาเลยแหละอาจจะพอกมาจะฮิตยานาบอลเดะที่หินหิวางเงินเกินกับลุงเกลดานินเพิ่มเติมวอดไปที่ฮิตาเลยลุงเกลที่ฮิตาอินจุฮิโลวินนู่ไม่นู่จะปังนู่จะฮิโลเลยมีจนกำซุงขันเตาดิ้งฮิโลเลยมาชัลดิ้งขันกำซุงขันเตาสัตย์ที่ดิ้งตรงโดดที่มีหิมจนนะไอ้เขียนละทุสัยที่มีหิมจนอามันอาเหตุจอดิ่งหินเฮจิจนอันนู้นอาปันอาศัยเสอาศัยฮิโลวินอามันอาได้เป็น right to vote อันไหนตัวดงซุยนอามาหินอันบอลเลยเฮจิจงอาหินนู้นเลยป้าอินจงท่าไหนได้เลยกันนู้นเลยป้าที่กุมดาเบสเซลังจ่าเตียนอาได้อยู่ขัดจะ vote ด้วยที่หินอะไรตัวหิน2014 general election อากุน่า introduce ขัดหงกีบอลท้าขัดจุยเลยจนโลตากิติ none of the above เอ็มที่ candidate หัวจุขัดใจได้ยมตาโลไว้เลยจน none of the above ไม่ดิ่งright fundamental
rights I mean fundamental rights ban fundamental duties naked I mean rights voting rights rights in fundamental duties ipiam tila as a citizen of India hina chu election a zaw te ding candidate idei lo ai jong le idei khat chaum ta lo jong le election a chu ga zaw te ding no ta chu none of the above ko ma cha ka dei poi ti pa chu ka me ding season ge a chu option he ko ipion ai hin la tu case ai hin social media ho hi ve ai election ko lang chapang no nga chapang a candidate idei lo hi tam min da pun again na kai la ba ke wang ka si ding no ta ka de ti ho loi chu tim set min ai le ho context a chu isai win hills a chu fighting chu 2% hin min ni na nam ni hin ai le cha chu ho chun vote ipi te du chu dor ka hi e candidate dei ta lo jong le chun inam piu candidate ham ka chu vote te ding kha chu lung gel lo bin na chi chu cham chak khat nan dong le chi no ta chung chang ai hi no ta ga vote nge ti ho chung chang ai pi lung gel na ne yam na sei no luk sit ten mang na in sei ma sa pe no citizen khat ai ya hi le vote khlading nga hu nga hi le tun ama hin them khat aki gel nga in no ta vote tho ding ai le vote lo chu ke gel dan phading ka sai ahung participate lo chu pha ka san na mi hem khat hunga la a right vote lo hela akinung lewang chu ama ding in na phamwo ka san je chun vote man lu ta chu ko hi yong le mi khat chu second chance pi ngai second chance pi ngai je chun khat pen na so vote ding ka dei sai to ho context a chu no ta chu a vote ai vote khat chu mang he ta chu ho ding a chuna khang do ho hin new things new til ta experience ki bol no mi chu a candidate dei yong le bang ka chu no ta me lo yong mai thei chu tiwa ta bang thita ken no ta ka me ti a sei num ta bang na khang dong ki ya chu khang dong cha mi er to dim set ma ya go lang cha pang di dia ti he tiwa chu no ta mo be me yong mai ta chu thawen 14 general election a chu no ta chu more than 66,000 votes chu chi chu na chi bang a chun e ho to a ho thing lang ga ma ya chu no ta ta bang chu in ne chu hung tam khale pa mai vote ti hen apun nang chi chung chang hai ti na ye lai chung chang a hi Article 324 nung ju ya ko election commission hen vote hating kha chu phatte cha thil he thim sa nga hin na he thim lo wa lo le candidate ho kha cha de ta lo wa ma no ta ka mi the ti ta wa hi jong le mi chom ho lunggel right sai tan chu interfere ke bot he lo hin na chu respect pi ngai ji na a hin ho context sa wang chu do or die hi ji chu na mi sa nga chu e chu ki phachum te no ta sa nga chu kha e ya chu kha kai la phatte te hi ti chu ka tik an mo me na dai ho pula sai ta banga chuna in go la gam go ki te da ham ki ti en ti ja chu no ta ime ta sa nga chu ei ma mi chu i bola phalo ham ti na yes tun a chai na in a chai na pen question tua khang tha ho hin tu ne nampi voters dim set min amo chunga hi na hol pilung gel na sei pi no pi message na sei pi no luk set ten cham khat khat sentence khat in sei wo tu nom chu hi ai le na vote man lu na nei sun hi mo man lo wa nam sung le society a sim phat na dinga na vote man lu ta hi nong khi ding in tim na ko hun ai pa me pu na in sai kilo national issue chu e ho boi pi hong la boi pi de ya chu e ho local issue e ho national e ho problem pa na e ho nam ma dinga pa chu problem pa jo chu ve ho tin na hi chi dung ye chun vote hlaw te ki pa me na ning pi na sai kilo i vote man lu ta hin na nang vote a ko na chu nam sung sim thein na kha chan chang hum the hin hi ji chun tu chong hong thung de election te ki sain vote hi te yeah one vote can change the nation ki pa me dunia adia khangdong ho hin platform in ei lo hin platform in ei lo ji asi ti ta ban discussion jong hi mai lo mai the hin ji apat na yong hi mai the ni ho di ka na a hin la khangdong te hi chen yam kha nation ei lo le inam pi chu khial na thei thai nei win bor jong i bor jo di hi chun he ta bang a hin discussion jing the hen lang chilai mun platform se ka ti poi chu te mun chom chom yon discussion the hen lang hi le i chen ge ham khan ei hon right candidate pa chu through consensus in ki podo thein tin nam pi na tong di ta chu ki podo thei ding hi ti chu ta san nei nei win na je chun dunia khang tha very young panelists or non lung lut na nei ta le je le thanom ta je lai mona impact tv discussion an hong ji win a chai na ta ki thonin ke ma ki pa thu avel no chung kan sei ki win dam sol win lang na to naw na thil bon na win pathin pathin na bo hen lang tin le dunia guess I hung pi go lang Kamkhohao Haokip M.Sc Anthropology MU tin le go lang Manglien Gangte Ph.D scholar IGNTU-RCM tin le nunga Nengpilhing Mate PG social work department IGNTU-RCM mo chungin in pagin ki pa thu en ki sei so ke tin le abana hi
aban kiting le hin MP election to nai to kilhona hi wang phat awai le chun MP candidate ho ki holimpi na in nei ki de hin je chun ananga ha jeng hutin chutin le tun phat ki jai to kilhonin Impact TV Kuki edition agenda Manipur bejosi nambonun mangpha